2, 3, 2. Ubona suzileyo unomsuswana ubona suzileyo unomsuswana Susan Tony iqabletswele Susan Tony iqabletswele Eksema kenge kabalam ndingusufisiwe mayina amantombazana xa ndibiza sebesafa benzi bembini bathi I'm a QT. Nguntombi siyamlandela kodwa umfana uyabaleka, and welcome to the SP Show, a show that will keep you glued to your smart TVs, to your smartphones, and also to your computers, not forgetting all those who have tablets. Yeah, Ibo? And of course, ndiyamndedwa ikhona iBuddha. Yeah, molweni wakenga. Otherwise, kunjani bethunana? Yeah, guys, welcome to SP Show. This is a new episode and it's a new week. I'm telling you, Sizabamnanda, guys. Yeah, the keeper. So keep subscribing, keep posting. We like it, guys. And sharing, yeah. Please share. Yeah, and thank you so much. I'm about to the TV, guys, because we just found out it's not about a TV, guys. So that's so nice. I love it. Yeah, well, I love it. I love it. I love it so much. Dining rooms zabantu. I love it. Yeah. Secret dining rooms zabantu. Yeah, man. In them land, yes, one. In them land, other one, especially friends. Your friends, I told you, we got a friend there. And then, Babylon debating now. Okay. I love it, but please, can you comment there, guys? Yeah. Can you comment there? Yeah, but can you comment there, guys? Because yes, in the event, in this book, any couple and none but debate with, but that's a little bit comment, man. Exactly. Yeah, sorry, guys. So that's next time. Yeah, but sibone na direction emasayithatha. Yeah. Okay, before siqhubekeke basiqale sikhuphe elephant in the room. Okay. Kuthiwa ke kuthiwa sikhupha ingxuba kaxaka ngaphakathi endlini. Siya ekupheleni kuka season 1. Yeah. Where SP Show, the Sivu and Pira Show. Yeah. Asikazazi bangaba siyabuya na for season 2. Yabo. Então podcast agora do cheese. Yabazi asiyazi new presenters. Yabo. Udiqhiya abanye abantu yabo. So sifuna uyiva kuni sibuye. Okanye mhlambe niqibile ngathi. Yeah, ma guys, no ivale mbafana. Vale mfana. Ivaleni. Yeah. Sibone bangaba siyabuye na okanye sibuye, and sinto ke le sifuna uyiva from wena. Sibuye. Singabuyi. If siyabuya, mhlambi ikhona changes esizawuzenza ngotaphi. Yeah, we've been discussing about those changes, and also indlela yokuba ibe informative. As much as we are entertaining, we want to be informative. Yeah. So funa abantu bathi xa bekuphela episode, bengayazi into sebenza ohlobo kanti sebenza kanje. Yabo? Yeah. And another thing, guys, if we have something kudala mhlawumbe ucikela kuyo, and you can just comment, guys, okanye sibuze ecaleni kwi-platforms zethu. Yeah. Whereby we do our research, and then sikwazi ukuxoxa ngayo loo nto leyo, and then nawe tsho umamele kwakho ubana okay thina ndesisombululo salingake naso, uyabona. Yabo, so at least xa sikhalelana phambili, uyabona. Talking about uba basibhalele, ndandikhe ndathi kwenye ezi episodes bangaba abantu mabasibhalele i-confessions nezinto abaqondayo bamhlawumbi badinga i-input yethu kuzo. Yeah. Khona ubhaleleyo. Okay. But ke into ebhedayo kokuba le phone sithutha yile ine-email. So maybe kwi-next episode I think so. Yeah. Zange do read. Nandifundile. But kaloku ndizayimosha ngoku. Oh, okay. Ndizayimosha kaloku funeka siyifunde. Oh, okay. Icace i-email. Kanti ithi phaa kwi-nathi ke ndibhalile phaa uSiviso Mayela 777@gmail.com, so wasenda phana. So sabefunda ndiyafuna ne-female perspective. Okay. So back to le nto besithi ngayo kwi-last episode. Yeah. So at least ever sesibhalele email leyo siyabuyela kulaa nto ayazi. Thank you futhi ayazi xa simuyanga. Akuba nayo asizothetha ngayo, sawuthetha ngayo kwi-episode mhlawumbe elandelayo. Yes. So sizawufunda ke ngokwestory sakhe, si-discuss. But I'm sure izintswembe zastory. Sintswembe isibuhlungu but at the same time Oh, okay. Sistory sakhe. Oh, that's interesting. Ibuhlungu. Yabona ke ingqondo yami seyihlele kwesa story.
That's interesting. Do you think it's a good thing into was it yakuxhaphaka into especially kwicawe yofumanisa iintanga zethu betshate bebancinci Yeah. and then now you find out bebaleka not that batshata kuba befuna utshata batshata mhlawumbi kuba bebaleka mhlawumbi umntana indlala kowabo mhlawumbi ubaleka mhlawumbi isikolo mhlawumbi ubaleka loo nto ayibalekayo uyabona but ayibaleka through umtshato but ke abanye batsha obviously abanye bawutshata kuba because of mhlawumbi bathe bamithisana uyabona naleyo ixhaphakile naleyo but do you think it's a good thing man especially silulusha even nakuleyo still utshata because bawumithisa umntana abantu. Do you think it's a good thing utshata sebancinci uyabona? Hey, andiboni wrong. I used to think wrong ngoba kahle nize ngobuso uzana nazinto yabo. But now that I listen to a lot of podcasts, I hear different perspectives yabo, ngoba you have to have a heart to learn yabo. Ngoba sometimes you don't have to know everything yabo. So funeka umamela abantu by experience ayo yabo. So that's one of the things umzekelo uHungani kunye no Stephanie bebancinci bebekwi-20s zabo but intombazana bendala of course but umjita bebe young ngobatshatayo yazi into yenza moyitsho but xa ubamamela bangaba like umtshato wabo uhambe njani uphelile ngoku okanye uye kuphelile ngoku since befanele izindaba ze-divorce and stuff but they had good memories. That's my point. That's my point. Yeah, it's a good thing ndikeka wagqibathetha because ipoint yam iya apho because bana iye ilaste na xa batshata because ufumanise batshatiswa ziimeko abatshatiswanga because bebefuna utshata bebe-ready like financially uyabona batshatiswa mhlawumbi komnye emithise onye into ezinjalo obviously baza konwaba kaqalwayo yonke la uzokonwaba bemnandi uyabona but now xa befika kule point ngoku and yintoni eyobenza ukuthi bafike kule point i-divorce uyabona after bebesithi bonwabile ekuqaleni. Kaloku i-point ye-divorce sosingabikho xa kuba kaloku andithi nathi siya-advisa apha uba ngaba sohlala xa ubona uba i-environment i-toxic iyakwazi uyiqala le nto in a very good way ne but ubone uba ngaba as you grow you outgrow each other. Ngoba kukhona le nto yokuba ufumanise into yokuba ngoku anisathandani ngalaa ndlela okanye omnye utshintshile ukhule wanikunye but ngoku akasayiboni impact oyenzayo kuye rather ke ngoku kube kwi-divorce apha xa ungazubona i-impact yomnye. Do you get what I'm saying? Ngoba izayo kwi-disrespect awuzumbona akazuba na-value and uzamjolela at the end of the day ngoba kaloku yabo ngoba like wena yile nto ke ngoku uyabona ubuyela phi kweza ufika kukho eza meetings apho kuthethwa khona nento zemintlalo zemitshato ufika kusithiwa khiphani i-fire burning. Do not stop those things you were doing while you were dating kuba nitshatile ngoku you have istima dignity yabo. You have to continue with those things that you umzekelo if Tuesdays biyimini yenu ye-dates nishiya abantwana and stuff yabo niye kwi-dates keep that fire going yabo of which ke ngoku if omnye wenu akaparticipate akafuna uba kwezo zinto then ke ngoku that's where i-divorce ikhepha in khona iyamchwechwela ke. So it means will you allow umntu wakho xa sithi sivo ndifuna uba i-housewife with this high asiva andifuna usebenza mafuna uba i-housewife with this high cost of living it's hard to have umntu i-housewife but ke ixhomekeka nge-agreement esinayo sobabini. Umzekelo if from the get go ndimtshate ndimazi uba ngaba ufuna ukuhlala endlini ibindim lo besifake kuloo nto andizothi ngoku xa esithi ufuna uhlala endlini akafuna uphangela ndiqale sendiphambane kodwa before sitshate bikhona le conversation futhi ndavumelana ndayifaka iring ndazithatha iinkomo ndazisako kwabo which means I am to blame ngoba ebecommunicated from the get go uba ngaba akafuna ukusebenza ufuna uhlala phantsi ajongane nekhaya futhi mna ndimozawuza nemali. ndingam-allowa if let's say good let's say kwi-paperwork then like anditokhe no it's fine hlala endlini
then or i-paperwork business. But ke ngiyambona still uthe akafuna usebenza ko paperwork alo makayihoya. That means ufike imali yami abane-poster and ahambe siye ku-mall. Do you know i-point housewife taphi? Housewife i-point yakho ukukhulisa abantwana endlini. Wena uyaphangela ukhulisa abantwana uthi make sure ukutya ku-right endlini, everything is fine. That's the point of a housewife. Ukuthi make sure bangaba the family is intact, everything is fine. Yebo? No, amaphangela sis. Yo. Man, but kaloku umtshate esitsho wena. Ndibe ngiqeqelwa ngowendlini yami. Hayi bodwa Pierre. Man. No. Guys, phangelani guys, man. Sure, phangelani. No, I don't support the housewife, bruh. I'm very sorry. Real housewives of Durban. I don't support that, bruh. If you want to send it rich, I will never support. Even I will never do that. Why? No, man. Go. I must say them. I feel like in a housewife you are subjected to a lot of abuse. Ngoba ubonwa njengalo muntu who doesn't do anything. Futhi awuna impact. Exactly. As much as umtshato ungena ngabana ababini kufuneka ibe khona la sense of independence. Exactly, that's my point, man. Xa usohlukana nomuntu ungazifumani uzisola. Yabo. Ukwazi ukuba kube enye into futhi another thing eyenza bangaba kube lula umnta xa ungekho hip uphume umtshatweni ukuzazi ba uphuma kwakho you have something to land on. Mfethu akhonde emnandi mfethu ube nomfazi ofundileyo. Okay. Onolwazi. Nawa uyihouse of ehlala endlini but manje umntana uklekele whatever xa uningakho kwinto ze kwi-business athi aphi ngamithi kanje mina. Damn. Udinga umuntu onje not umuntu azinyeka pha endlini ahlala pha endlini. Yeah, so to xolo phela akunikeze ukutya. Ungxolwa abantwana kugqola amanapkin endlini jo Nkosi yami ke limele lonto leyo. I think look when you are speaking now about a lazy housewife. A housewife is umuntu o dedicated ekwakheni indlu. Anifuni, that's a problem anifuni njalo. Akho Kimbi sizabamdaka around ngoba ukhona. That's a proper housewife. Mfondini bakhona abantu banjalo mfondini abantu baze housewife. Baphatha abamdaka mfondini endlini. Yena ndithi ndiyavuka. Lona ayexpecta umchitha ke machitha ke thina always unonqana into yethu kakade. Yokonqena. Like so sure no tata ayetala ngofuna uclean futhi izitya uhlamba izitya. Asidelelwanga for uclean? Yeah. Uhlamba izitya bakwemzi. Uhlamba izitya usochatile. Hayibo, I have to man mhlawumbe izitya mina xa ngitshatile. Mamela look Tapira. Let's imagine. No. Before in bed, imagine. She's working. I am working, right? Yeah. Ufika ngo-7, ndifika ngo-6. I can cook too. So I have but to come on Tapira. We have to work together kule nto ngoba ngela xesha besitshata yonke into besithi sawenza kunye. Yeah. So I have to support her as much as she supports me, yabo? Okay. So ndizawuthi xa ndifike kuqala ndizayibeka imbiza, yabo? Of course I'm not a good cook now, uyayazi loo nto leyo, yabo? So uzawufika ke nguyena agqibezela apho ndiyeke khona. Umzekelo if uyafika ndifika ngo-6 ufika ngo-7, maybe mna ndizawuke around that hour ndibeke into ezilula, yabo? Ufike ediniwe then ke ngoku makangabi uzawutya le nto ndiyabe ndiyiphekile ke ngoku noba yirayisi namazambane na ngoba ke ityala ipheka isityana. Yanginene. Ityala ipheka isityana. Inadibana ukuclean boy. Mna upheka I can cook. But ngendlela entrainwe ngayo mna ekhaya I don't think ndingahlala comfortable ndimbukele esebenza yedwa. I can cook but makaclean yena. Masiyeke indaba sensitsho I don't think ubukela ekhaya I think kufakwe la guilt yokuba athi umuntu eclean weva ubuhlele ecouchini. Yo uzayibeka apha. Ufuna utshela le ndawo kuyo uma uthethe isihlangu phakathi kwezinyawo. After gqiba umncibisa kowethu phela oyena nezitya zingaphi eziyi-30 zabantwana balapha endlini. Abantu badala. Uhlamba nezitya la muntu uzambukela? Bani baby? Yeah. Kuzaba nzima bra. But I will never allow that. Ba unkosikazi wakho asebenza tu. Babela ne. Ekuseni obvious kumele avukele losele nje abazali bakho. Already on time and she abenze into okutyiwayo i-breakfast. Yeah. Then ahamba aphele olala. Ayenzelekanga abantu kwethu nabanye bahoye ngumfazi wami. Le into ngeke yenzeke le into leyo. Abona ke apho we have a lot of conversations with Olit.
ke I won't lie, so as I said, so welcoming. Yeah. Ngoba uyatsho ngaba owami umuntu molokazana akazuba sesicaka soba uba uyavuka funeke ebhinqile ethule iqhiya Yeah. stuff. No, uzaba kahle uzabe ethathe idoda. Yeah. Yabo, uzabe nomntana. Umuntu uzawuvuka ondlula ibhedi yakhe. Exactly. Akazulinda ubhebi wami. Okay, stand aside. Fine. Lofeso. Ubhebi wami. Abantwana befamily futhi bajula izitya phaya. Futhi ngosazwa ngohlaba izitya. Yo. Damn. Ilena yazi ke mina ke ndithini taphera ndithi mina yabona igeneration yodata bethu izivumela into ezininzi. Ne? But with this new generation is not about that business. Le generation akekho umuntu ozawusebenza unkosikazi wakho nje apha. Le generation siya protect le generation yakho iya protect taphera. Trust me on that one. Iyafana ne kuthiwa le generation iphila amaphupho generation edlulileyo. Umzekelo kukutata wayebawela ukuyeka usebenza emine ayoqala business yoFord. Yeva? Yeah. You get what I'm saying? But because mine at that time was a thing. Yeah. Why naye namsebenza really right xa usebenza emine. Yeah. Yeva? Kwafuneka ahambe alandele lento yenziwayo. Yeah. Yabo iwish yakhe yayikukuvula iPK Media Production. Yeah. Yabo? Aforte ahamba amazwe but because of indlela kwenziwa ngayo. Yeah. Akakwazi usenza izinto ufuneka enzele into yenziwayo. Afite ekhaya. Yabo? But with this new generation iphila la phupho la tata. Apho yakwazi ukwenza career. Yeva? Ungasebenzeli mlungu njengaba ngaba awunamlungu. Yabo? Yeah. Uyasebenzela, you are an independent photographer. Yeah. Yabo? Uyaziphilela ngokwakho. Of which I wish your tata wasamoya. Ima, do you think lando yakudala abantu otata bethu abazali bethu ufuka semhlaba ithema lakho liyazi ithema lakho namhlanje aluzulala endlini. And mama wakho say used to mama kakulondeleyo. Yeah. And then kusasa uzamkhwaza nje kayi1. Akhwaza mama next door. Lungisi. Uvula mama next door athi ayike uzombolekela namhlanje. Nokwakha kha. Athi uzomboleka nje yena namhlanje manje ndiyamdinga apha endlini. Do you think la ingaspanela thina basingaphesa si apply yonke la wele? Wena do you think ingaspane? Ingaspana mfethu ne. But the problem is one ekabulawana these days. Angafa. Kombo zawufa kuqala. Inga problem mfethu ngoku akusekho mvisiswano man anymore mfethu man ngoku because I problem ngoku If benokuthiwa iyenziwa nangoku ubunoyenza man. Ube ngulo husband kuPasilona ngaye. le benomntana next door. Hey, nje uxoxa ngayo. Man. But it's nice to bethu. Hey, ndabira. Ama-time. Hey, kanti umuntu wathetha nisengxakini. No. Yabuswa la khasha. Yeah. I think I will to man. I think nice. Nguwe le bholi paswayo. Le fa nomntana next door. Hayi boy, nonenhle fa. Yeah, nice idala. Yeah, but ke Uthetha next door ukhulisa umntana wakhe la xesha kasazi noba ngumntu ugqibile uba ngujwarha lo. Ngujwarha kanti ixeshele ngumgiqwa lo. ta. Ayobona xa inkomo ingakhala. Abathame la ayenza amathame esikakhulu nto ufika kumhlolokazi. Yeah. Yeah, so ukuvuthwa kumhlokazi next door time so sengene pha time. Sure. Yazi guys yayibhlungu njani into yakudala. Thiwa lokuba uyakwazi wena taphela let's say ungowaye kwela xesha. Uyakwazi uhamba mine. Uyasebenza mine. Ushiye unkosikazi wakho. Yeva? Xa ufika ubuye umeet unkosikazi wakho. Yeah. Wena umke for 2 years. Nalo edika ke leyo. Ufike meet. Edika iledika mfethu. Kufuneke ke ngoku la tata azohlawula. Ngokukhoyo uhlawula unkosikazi wakho. Nalo edika leyo. Le ngeke ndiyitolerate ke leyo into ke leyo. Ungenza nto? Hayi, hlala entanyeni. Hayi, Ambulana. ngitolerate leyo. Unless uthiwa ushwe ndim emeet done. Yeah. So kanti manje banengena manje ndiyava pha mine.
Mkhize. Yeah, abamgcini unkosikazi wakho Mkhize. Kwenze kanjani? Umithi ngosibili ngo. Hayibo. Yo, bra. Hayi. Inhliziyo ngabhlungu inhliziyo yami bra. Yo, ngicela leave. Hayi, ngicela uquit. Hayi. Yeah. And izinto zazifika kade eJoburg nje bimines yaseJoburg ngela xesha. Izinto senzeke eSecape. Sazifika kade kuba kwakufuneka kubhalwe Ileta. ihambe namahashi. Yaba isweposini okanye. Ewe. Iposi izawufika kule nyanga ezayo. Ihambe. Yo, hayi too much. Yeah. Hayi ezinye izinto ngeke ndizamkele. Mina leyo hayi ndingamgxotha nkosikazi. Hayi ngixoxa wami uqala futhi yaqabela ngela xesha kwakungekho nento yokuba kukho into ze-DNA test. Yeah. Into ze-DNA zikhona ngoku. Hayi umntana bebona ebusweni ngoDabawo. Dabawo amshoka ebusweni hayi walapha lo. Kwakubizwa uDabawo. Kuthiwa ngaphakamisa ikhwapha, phakamisa ikhwapha. Uthi hayi elinxeba lapha umkhango, utsho ngomkhango. Abantwana balapha bonke banomkhango. Uphi lo wakho? Fika ungenawo. Hayi sanacela futhi hayi. Ne? Akekho itolerate. Kanti ezinye izinto uyazithola late. Hayi ungazithola late uzozithola late. Ithi kanti hawu ubambe ilahle. Kuthiwa ilahle liyafana nalapho likhoyo. Vele lifane ngqo. Ubone bangaba lo mntana ofana nomzuvukile lo. Ngela xesha akangokwamzuvukile tu. Angeke ufike emilo ufana nami lo mntana ebengazonyanzeleka ukuba makafane nakulo tata wakhe bathi angeke mvume dum angeke mvume bra phofu injumseleko fethu abantu bethu fethu hayi man ne but this so kube man these days man akusafana qala mfethu man these days and there are a lot that is happening bra. Speaking about as generations are different. Yabona the ikhoyo generation 2Ks and stuff nalena ye 70s. Umkhulu mehluko ngoba speaking about le bendithetha ngayo kuba kukho lento yokuba usipho isiphila amaphupha abaya bazininzi izinto abaya bengakwazi uzenza aba bazenzayo ibuyele kwenye community yabo yayifihlwa kakhulu into yala community yabo LG yabo ifihla kakhulu abaya bengayiphathi and ibingadumanga akuba bezingekho ina feeling ngoba bezikhona pha le generation endala but beyazi bangaba ngala generation bunobulawa nobulawa yabo so ke ukuzelwe le generation ayo yikinix bra yabo feel free le generation yazi beke namamela enye lonto ngayo beke namamela enye into interview kaZola 7 yakudala but na uyiwe reposter uZola 7 okay na bambuza bana if ubuyi president indona ubone change athetha ke but uzongiqhubeka kulena mna clear yamachita ulucha olumushayo udubana nayo azothi bana mna awunever bathathe base ku juvenile okay basajele uthi no uthatha abantwana ababonke ubase phi bo train army bo train army phayana and phaya baza discipline pha eka discipline okanyani kuphela iyabona it's a fact and yani is true nyani imagine uqolo ongamachita lana aphekaso ungabanjwa njengoba ijubulana nje andithi into ayayazi igani mos bathatha basemajonini protect the country instead. But don't you think bazawuba ezi resources ze-country umzekela i-guns bazenanjani bafuna discipline prapha ya that's another discipline wazapeya nopeya ngoku asumntu abediscipline ngoku ososapeya nopeya ngoku but ke ngoku you're not correcting le nto ayenzileyo umzekelo let's say ubulalele umntana sithethe ngawo ubulawelwe umntana yintwana yena 13 years imhlabile kayi-8 umhlabe kayi-8 kuthiwa uzawusiwa ejuvenile I mean kuthiwa uzawusiwa emajonini le ndawo icelayo ayofunda ubala ijoni instead of ayochitha ixesha ejele would you be happy with that one uzawubuya and uzawupeya pha uzawuphila life okay if
uyile phayana and afumana ucomment ubana no siyazama and uyakhopha and uzimisela for utshintsho and utshintsho ngabe kanti utshintsho lukhona nyhani utshintsho. Okay. Then I won't mind, I can forgive. Yeah. But if alukho uzachitha ne hayi ubuya kwakhe ngimchitha ubuya kwakhe ngambulala chitha mfethu la ubulele mntana nami kuthiwa lokhu boba buyiswa ngobuba futhi uthathele umthetho ngezandleni zakho kuqa amadolo sicela ngixolele yabo kuqa amadolo sicela ngixolele. So wena ubulela onalanto yokuba kukho repentance. No, ingxaki befukuba nje umsindo wami lo nawe nje because ubulele mntana and now I'm missing for change. Yeke nokumthetho. Umthetho uzakulungisela. But now if there's something to thetha man, but ingxaki if like thetha lo way I feel like I'm promoting crime. Yabo. Ungabiza ithetha. And I feel thetha nyani. Ngobiza kufaka engxakini. Yeah, but yathi ngompromote crime ngoku so rather ngayithethi because kule nto ngayomthetho so rather ngayithethi but yathi ngompromote crime kanti kumkhwanazo yes. Yo. Hey, once uphupha umkhwanazo kule qanda ngam ukufa kufika. Ay yasipara la ndoda ufa kufiki. Ay. Asibaza manje general phadla la general. Hayi nguye ohamba phambili. Akekho general maziyo South Africa phadla lo. Baliqela mina. If bakhona mabasoso bayeka hlale phansi baye ku leave. Hayibo. Ababaye ku leave. Bafane nomqondo. Baye ku leave. Yeah. Babaye ku leave. Nomkhulu. Kanibukele ka president ngiyazi. Bendiyibukele ke mna ke but I short. I conclusion yami efuna yazi leka lanuka ka general ithini khona ufikelele ku general njani like positive siyazi uthithe nge-allegations ezityabekwe ngu general lieutenant Nhlanhla Mkhwanazi. Yes, uthethile njengazo wayofikelela ekubeni ukuza kwenziwa into efana naleya inalazo commission le kwakutyiwa imali eninzi kuyo. Just wanted to highlight that part. Into efana naleyana ezawuphanda ezisityholo. Okay. Futhi ke ubeke ku special kuza ungena indoda ekuthiwa ndaba ngoKhachalia le ndoda. Faraz Khachalia, I'm not sure. Yeah, ne. So phone sibona bana ku Facebook athabani man send rate ke guys ubane washing machine. You loot. Send rate. Yo. There's no need man to do anything. The only thing we can do there's no need to do anything, but the only thing we can okay loot. I've never been part of anything that has to do with crime. Okay, a bunch. You're never, bra. Ne? Never. Never any police. If you're mkhati. Quite. Different sugar party. Awesome sugar. Ngqomo. No, you lift. Yeah, lift COVID. No. You lift kwakusitake train the time wasn't sakudala. Yeah. So sisile kuna ivishi zolucha. Yeah. So what happened now kusitake train Khayelitsha. So sabheka post station Khayelitsha sacela pha basise town. Nde baqala bafona town ngoba khona abantu abanje bastakileyo. So zeningothuka singena ngemoto yase Khayelitsha apho. Okay. Yabona. Nde bafaka umqomo. Yabo shama kwisho ukuthi yes ababanjwa bathi ngcwele ba ababanja ngcwele axelela bro kuthiwa ezulwini kuhlala abangcwele son no so after hlobo sheme lift saya nyanke lana ke now the only time la ngikenda ngahlala ithuba elide police station that's the project escale so we had to do a community work so sakhetha ukuya police station ePhilippi. So apho ke sasifaka khona izidamp sasi-verify kahle umzekelo xa umuntu ezo-certify uqinisekise ba iyakhe le ID uyibona ba iyakhe that's original njengoba eze nekopi futhi nguye lo lapha kwezi zinto then uxemfize bafike ke kwamapolisa abaqinisekise naba le nto uyithethayo yiyo nyani na basayine ke ngokunjalo ba I think it's nice ne yo hayi nice uqhawase kasi bakelele ubani sisukugqaba masekasi bangena ubhizi imagine khona abandazi time avethe ipolisa ngo exactly that time ain't nice baba sisike but that time ain't nice but this time otho elentwana lemavesi ngathi asithengisa bekhasi le Style banjiwe ngokuza kucaba umpintshwe ndiye
That time ayinice that time but ngoku nochiwe ngo. Yeah, ndahlala phana intombi namajida am. Ahlala phana. But Amanye kamajida am ayedala ke azinesele ke pha. the If you get what I'm saying. yeah. Azinesele pha. Yeah. Njemba ngokeze kwi-project. Azisele amajida. Oh god. Azisele. Yazi there's only one thing and ekhale ebukhadini mina. By private investigator bra. But not up at Cape Town. But if up at Cape Town babe maphandleni andifunda webusy man like umakhalisha Philip into webusy man in So ulelipolisa wena loyiki crime. Bra, I don't get money. I don't get money If back. ulipolisa uyayibaleka eCape Town ufuna ulipolisa eCape Town. Ikhona ingxaki ngawe mkhaya. Wena you're not here to fight crime. If unjalo ne asuthi ndikatrain like serious and train lobana ikarate train kind serious. Wawuna ufuna uba ku special forces kaloku. Yeah, ngiyaqhayeza boy. Like But nyani andiunderstand amapolisa athi bona hayi singamapolisa but asiqalise eCape Town hayibo. Kaloku ngokusayina up for bali police uyinikeza life wakho to i-state yokuba I will die for South Africa. Wena unje wena nejoni. Why ngokuza bane areas ongafuna uzingena? But ne hostel so ningene hostel. Khawuvela suba nendawo. Ngena nasemi-Chesapeake ngela xa Okay, private investigator ne. ngena wena ba. Okay, uyizwe uqala private investigator ungene kwezindawo ezi because uzofika uzenza omnye wabo uhlale phayana then cha inethi ka if kufuneka lo muntu umfunayo uyasela kufanele ugqiselile nawe Uchayibu yabona yes umkalele mhlawumbe azashabhodle naye athethe yabo yonke izinto ezinjalo yabo. But do you think it's wise to be a whistleblower these days? Yes, must whistleblower. Ne? Whistleblower. Laa mntu uye umzekelo if bendikwi-deal ke let's say umasipala bendisebenza kwamasipala ndirealize uba ngaba upremier utya i-50 million apha ever iye ebhankini yakhe 50 million kule 700 million elapha mna ndibe yi-whistleblower ndihambe ndiyoyixela impimpi in other words. Okay. Yeah, mandike ndibeke kanjani. Then kuhambe wena uyoyixela kubantu abasemagunyeni. Do you advise umuntu uba makabe yi-whistleblower these days? Ayabulalisa leyo. So you wouldn't win. I won't do that. Unless to the private No, let's say we're not involved kule organization. Yeah. Then you realize bakwenzeka That is simply ngiyavuma but I'll never do that. Ne? Sakhe saspan but ngeke ndenze lo way. I'll never bro. Nxa se risk that's a Kaloku i-state siye si-offerishe i-protection for wena uzaqashelwa mzekelo amapolisa i-3 adila nawe akhusela safe house and stuff. If we're trying to prevent ndihlala ndodwa adamdana then I can do that. First unabantu first ne zabantu. Let me just tell you something. Especially iyakulewe naweka la nto bithethwa ngu general. Okay. Kukho isikoli yamaphara kukho igang Yeah. kukho igangsters kukho ilanuka warkhol kukho i-mafias. Yeah. Gangsters mafias nje. Eh? Bakho i-mafias, kukho i-cartels. I-cartel zingaphezulu kule-mafias. I believe so. Nah. Work together, bro. To be honest. Work together, but I believe so. Mafia yi-territory commander, bro. Bro, yazi cartel. I-cartel ngumntu odila ne-drugs. Azingeni i-drugs ze-drug cartel. Do not cartel ipower yayo enayo yayo cartel. Yazi power cartel ngakanani? Yes, power i-mafia. Uyamkhumbula uPablo? That's a cartel. That's a cartel. Ngomntu oboleka i-country imali bra. Ngicela ngomntu fonini obhatala i-president obhatala abantu abathile une payroll yabo. Yeah. That's a cartel. Those people are some most dangerous people bra. Ne? Ngathi belijoke kancinci. No. One about dangerous more than mafias. Mafias, they're also big mafias. Ndothuke xa kanti wena taphira kule nto ithetha ye-drugs kukho i-country eyancedwa zii-drugs
i-economy yayo ndathi uba i-economy le yayiphantsi. Colombia. I'm not sure, but Yeah, in Pablo. but I think ndizayijonga. I think Pablo oboleka country ilana kusihle. Pablo. Economy sehla. Oh yeah. So icartel, those guys, they are big, bruh. Baz meeting, engakho meeting, as whatever thethe meeting. Yeah. Bese ujonga ungane bodyguard zakho uhambe nazo. If ufuna ucima sacima ngeke sengekho icartel phaya. Because sayibhatala kwaba nohamba nabo. Nakwi-payroll kwabona. Payroll. Icartel yazi kwayifemela everything ngawe. Yazi isystem yonke. Icartel ngangele post station kasi uthoya iyafuna ingene post station. Izandwendwela. Ine-deal ezazikhatha icele jomamela. If wena uzobamba mna, Yeah. there's something bigger than wena. That's coming. Okanye ikufotele ifamily yakho. It dance picture. Abantwana bakho. Arrest ngoku but ndine-boys zami eziyi-3 ezime phambi kwekhaya lakho. Icartel fethu inga-escape icartel fethu ise-court bra. Ingayibhombisha i-court icartel. Ingakhatha ayisabe next. You are trying to say cartel is bigger than i-law ne-justice ye-country. I'll say that. No, I won't say that. But by controller. By controller. You know everyone has an expiry date, right? I know that, brane. Ingayibona ne. Bona bathinga abantu banjengo general icartel isuzibethe icartel phansi. Bathinga umuntu onesibizwe abantu banjengo general. And icartel is icartel yoyise icartel icime pam ingabikho. Yeah. Sukuthi uyayibaba etrongweni. No. Okay. Icime pam ingabikho icartel. Ubuzafika phathe napha ejele. Ungaphatha kase naku Baxter. Ulawula ikhamba zakhe engaphakathi. Yeah. Yabo. Then bekho ke ngoku amasho uthwazi lento ke ngoku. Ezona destroy kwano ka government. Uthwazi lento terrorist. Yeah. Terrorists destroy everything a government. I think the law is no government. Ziye zisuke kwelinye ilizwe nje. Aziphumi apha ngaphakathi in most cases. Yeah. At some point I think allegedly wayekhe uNelson Mandela wabonwa as a terrorist. Wayefakwa kwi-terrorist list. I'm not sure ba USA yayifaka kwi-terrorist list. Like nabo bantu baninzi mani Africans sasifakwa kwezo list. Yeah. We destroy everything a government. Eziyana azoyike nothing terrorist. Umzekelo Osama bin Laden. Terrorist fethu zaspanela terrorist fethu. Azispanela cartel zaspanela lezi. Okay, ayindima ngobreak ese story. Osama bin Laden abammelwane bakhe bathi akasolekanga. Ayindima ngobreak ese story bendibona ku YouTube. Eza guys zahamba zayaphana apho wapho wayebulewele khona. Yeah. Wabulo the Americans. The Americans. By i-call ka Obama. But abaqondi bona bangaba usolekile uNancy ngoba wayengekho ngalamini. Ko brother wakhe wayepha. A lot of them. Ndibukele bra lawe and I think ndizayibhada ayifaka apha uzayifaka kwenzela uba ngabe ngathi le lisuka kum. Yeah, Osama bin Laden. Ndayifaka apha ivele pha kwi-screen yabo lento ndithetha ngayo. Ikhondo ba ndaloba inyani lobuxoki. Is something into kaMichael Jackson after kuba Joe Daddy kwathiwa uMichael Jackson khona. Kwa before Michael Jackson kuthiwa kasolekanga wenzela nto waqhela uyenza yokusifihla. So do you believe that? Kuthiwa no Tupac akasolekanga. So do you believe the way? Kuthiwa no Yeah, I believe the way. It's hard not to believe, brother. Wes ingakumbe ka Tupac. Kukho umjito ofana lo Tupac ngqo. Nendlela amazinyo ayimile ngayo. Uyayibona umjito? Nama dreads khaya njengoba Tupac wayenenqayi. It's hard not to believe. It's very hard not to believe. So I'd rather not say anything. Iyafana ndika Osama bin Laden. I don't believe so. Nama andiyazi. I don't believe so because I believe umjito bambethe man. Why? Xa abantu bebengabamelwane balandlu. Yachithwa mos nalandlu yes. Bayichitha landlu. Yeah.
indawo i-dumping site. Inxa kumshita babemlandelela umshita nje bemfollow ngoku abheke mall everything abesenza zonke into zakhe okobe bemjogile umshita bemfollow bisho yabo. Into ndiyaziyo mna wathi intombazane yayiphana yathi ibone ifika engathi nguBin Laden icalculate i-height yesithunzi sikaBin Laden. Wathini yaqinisekisa uba nyhani Osama lo phana yabo. So eyokuba nguye nyhani lo bambulele andiyazi ngoba nalapho kuthiwa ndithi isingcobo sabo sakhe bathatha nalo bababonisa umzimba babamdubulayo noba yi7 enhloko or something. I don't know how many times. You can't take my word for it yabo. So wajula ulwandle. So yabuza ke ngenye itsotsi kwenye podcast uba ngaba wena wambona uba nguOsama lo Butler Beg. Ze-Americans ezixoxa ngale nto. Wena wambona uba nguOsama Bin Laden lo pha. Mara ngedala efujana man. Ngedala efujana fethu and ngedala vasibhezo kwakhe. I know bizawufuna uqinywa. Xa u-wanted ulahlobo ufuna ngixela uba ungaphinda usiveze. Awunophila i-private lapho ucheba indevu, ucheba inqayi ungaboni uba nguwe. Uyamqaphela uba ngaba ifana nento kaThabo Best. Ndiyayithanda uba buza nomzekelo. Thabo Best nasibazi sejele. Besingamlindelanga uba ngaba simbona emall. Naye upayizisiwe kukuba ahambe imall. Yeva zalapha angarelocate. Angachebi nendevu, achebe. Lokaphuma. Kaloku uThabo Best akaqala ubanjwa. Kwathiwa ndaloba kwathiwa ubhubhile ejele lobutshelele nesele allegedly yabo. Khoza lesidube sefake. Kanti ayinguyanga lo pha. Uyabona uyaphila ukhona umuntu wamfodayo. Kwenziwa uphando ke ngokulaa muntu wamfodayo. Bawuqhoshile ejele. So imagine thina simaze engasekho phakathi kwethu. So funeka ingabikho hard ukubelieve into yokuba there is a chance yoba MJ which is Michael Jackson abo Tupac, there is a chance yoba mhlambi they are really so alive. Now you try to say now Mandela saphila Mandela because there's no way kukhona nalantsuba yakhe iphikisa ixoxa ngayo gqithi. There's a conspiracy kaMandela. Conspiracy. Uthola Mandela lona ubuye English gqithi lo. There's a conspiracy about wasweleka ngo-1967. That's why kusithiwa 67. Not ngo-1967. Ndazi uba ngo-19 bani. But usweleke ena 67. That's why kusithiwa 67 minutes of Mandela Day and stuff. Yeah, 67. Asiyazi uba ithathwa phi ngoba nenamba yakhe yasejele ngo-4666 ne? Yeah. According to 7. 4664. Yeah, it makes sense. So ke ngoku abantu bathi ke I think bathi usweleka ngo-1985 or ina 67 at the time from 1918 till 1985, so that's 67 years. So kwathathwa ubangela lo mjini kuthiwa wathathwa Makhanda khona utata okuthiwa nguMakhanda wayenguye lo nguMayise Mandela. But to be honest mina disbelieve esa story ngoba if yayifollowisha into kaMandela uzorealize into yoba uMandela uyasithetha isiXhosa ngoba after ephumile wayethetha isiXhosa. Yeah. Mhlawumbi abantu bangatsho bangathi wasithengisa isi-opinions zabo. Asizingeni indawo kwi-opinions zabo. If you believe njalo, it's good for you. But no, I will still see Mandela as a hero. You ever? Yeah. Yeah. But what I'm saying is, there is a chance kwezinye izitori. Xa ubona nawe bangaba yeyi abantu abasuka phana bathi ayinguMandela. Yabona then ke like abantu bebehamba naye bathi ayinguMandela nawe uzawuqalisa ukuthi. Do you get what I'm saying? Ndiya kule nto ka-Osama Bin Laden. Naye abantu ababeze banga makhelwane bathi wayengekho pha. Think about it. Makhelwane awubelieve umuntu obekhona phakathi meyathini. Although ndiyaba abathiwa wonke. Soze bayithethe kaloku pha. Zange babethe wonke umuntu nje pha. Babethe I think nabazibhorikazi abasibethayo or something. Zange babethe yonke into yepha. Abafazi bona tsotsi yamthatha umntana ka-Osama Bin Laden yamnikeza umamayo. Lenoba yambeka phi kodwa yambeka somewhere. Yabo.
So njani? It's crazy, bro. Yeah, ne? Asivale. Ubona le call ngo? Utheni mawufuna ibamba simbambe sithethe nayo sisi. Hayi bo, thina ngilo phone lapha. Magazi sisi. Then moyiki magazi. Mfonele, Sisa ngilo phone lapha. Utheni kaloku uthe usingle. So why ufonelwa ngokumuntu ongusisi? Awona phone into business. Massive business. I can't talk about business. Massive. Yapacha. Ayikho repeat phone. Ayikho repeat phone. Wanyonyo buniko Timo. Phone. Mfonele. Okay. Bona unayo number yalo mjija usithi umfonele. Sithethe naye ngoku DJ something. Asakhombe around. Faka loudspeaker ubeke apha kuphambili. Yeah. Hi, mamela ne? Ndi live ngoku podcast ne. Kweka sonifodelayo. Okay, sorry. Uyadiva? We're sorry. Okay, yeah. So zaphendula after xa sendiqhube yonke le nto ndiyilantukayo. Ndiza ndishutayo. Okay. Okay, no problem. Okay, sure. Sharp. Bye. Wala vingenaphi phela? Hayibo uyambona nje lamutha nje. Hayibo, kama intombazana futhi othi ungathatha ezantsi. Okay, sure ke. Hey bana. Awunayo inamba yathi uba la. Nayo namba yakhe. Awunayo. Ilapha namba yesibili. Thank you for watching and also for subscribing. Nokufika kweli xesha. I'm telling you, we are pushing something good here, and maybe phofu besithithile malunga no season 1 ne. Yeah. So guys, if nomuntu wakho lo uyaza ku podcast ne. Oh sorry, tulahliwa na sorry. Forget. Please guys, subscribe guys. Okay. Hi. Man. Okay, siyatiza. Siyatiza. I would like to invite Jessica Matope to come on the show as she requested. Please do come and we will have a conversation. Come along, service your mind. Yes, I'm going to give it. Alphabet Bembe Debate. I'm a Q. T. Good to Miss Emily Godum Fana. We are Baleg and welcome and goodbye. Ivalem fan. I'm a say fine. Bizu Jessica. Yalandela crazy stories with a story set to get namhlanje. 5, 4, 3, 2, 1. Crazy stories. Kanti ke kule start wethu namhlanje sithe ngentombazana kuthiwa nguAngelica Gaitana. Intombazana ke leyo eyaye yaduka for 2 years. Aduka elwandle. Yaduka intombazana eduka elwandle for 2 years. Okay. Uthi ke na ke waye phango 2020 phofu maqala ngonyaka 2020 which means ke la xesha kuqala ngayi COVID eSouth Africa. Yaduka le ntombazana izofumaneka ngo2020 kuthiwa wayebaleke abuse endlini kwakhe. Futhi ke wayezama ukuzibulala emanzini ke. Kuthiwa ke waye wasurvive emanzini for 2 years. Aye. Amlambo. For 2 years or survive. Baye saphila ke una namhlanje. Crazy stories wethu namhlanje. Aye. Angelica Gaitana. Aye. Bebizwe ngaphansi lo. Utsho kanje? Bebizwe ngaphansi eXhoka. Futhi ke waye wafunyanwa caba ke ugodole futhi unconscious bamthatha. Ufunyanwa phofu ngofisherman. Ngabalobi. Bamthatha babese kubizwe yonke la way. Ngombathiswa wanjiswa le. Bra for 2 years. 2 years. There's no way bephatha amanzi lo. Wayne meeting aphatha amanzi eXhoka. So ube marine spirit. Yeah. Ne? Do you believe kwabantu abaphila phansi kwamanzi? I believe so, man. Kuthiwa there's an entire community ehlala phansi kwamanzi. Yeah, ngahle baphila ngabo kutshiwo. Yeah. Damn. I think nawe phalo eXhoka. Wayibizwe pha special. No wasleep walk. Noma yena wasleep walk yena ngoba sleep walk. So do you think aba bantu basoleka umzekelo elwandle kuthiwa watshona elwandle? Noba bayaphila somewhere.
if Phangaphansi kwama. imimoya yabo ayikho protected, then ozawuthathwa barecruitwe phaa. Uyabhiliva uMamlambo ikhona uMamlambo. I believe so. Wakwambona. Imemade mos Yeah. Wakwambona. No, zikhona ividiyo zandizibonayo kula mazwe. Zenziwe manje eza videos ezininzi. Ividiyo AI, but I think zikhona, man. Abanye bayazinxiba banxiba impahla ngoba benza ngathi. Yeah, yeke nje ukhona enye kanayibona kuma le ndiyayibhiliva le. Enamazwi kuyafana, man. Do you think uMamlambo Eboshelela amashini. imemades is evil? I believe so. Ne? Yeah. The spirit is here. But kokukho inkolelo ke kudala zokuba xa udibene noMamlambo wamnceda. Mhlambe edake esitake ematyeni umncede umsuse kulamatye. Uza kunikeza imali eninzi. Awuyizange uyivele we? I know, and there's other colors of Mamlam, but I don't believe because Ne? and get really a chance. But stuck in the payment chain, or stuck up a young don't work. Again down. So xa ucinga noba ucreate nguThixo ke ngoku. But you're kindle of it, Christian, even a Satan, was Ne? Christian or Satan. So noba usebenzela uSathana ke uyena nje phansi kwamanzi. I think, Ikhona indawo eBhayibhileni ethetha ngoMamlambo? Ikhona indawo eBhayibhileni ethetha ngoMamlambo? and the other is, Yabawela futhi research ngayo. yeah, I think that's a good thing. I think for the essence, man, after Satana, yeah, but there are a lot, but there's a lot. But now I they got a new video on YouTube. Now, but eklashe kuzovuka inyoka enkulu. Le nyoka lena there's only person oyibethayo is uThixo. Even ipower yayo is more than uSatan. Yabona, it's a beast. Bekana funda video yayo qhaba like now we free link through the Bible now ndifunda. Nkanyamba. Huh? Nkanyamba. No, the snake, the beast. Lego Revelations eBhayibhileni. I think so. In the future, man, it's the same thing. Yeah. And I tell you, but the power is a vuga now, and power yayo is more than a Satan, and nobody only destroyer apart of what you. Yeah, man. Utwa even that way if utwa yaphuma destroy was a destroy and no teen nobody don't stop including even Satan. Yabona. Yeah. Andiyaqala usive ngoku esi story. Ku YouTube lahlabukela zweke ebusuku. Nami ndiyazibukela kakhulu, nami ndizibukela ebusuku futhi. YouTube. Ngoba ngakwazi ulala, nansi ingxaki. Yeah. Ku YouTube sada. Hayi, asingabe saqhubeka sayibuyelela ngenye imini la. Sibuyelela kakhulu ngexesha lakho lokubukela. Igama lami ndinguSiviso ndihamba no. Tapira guys. Thank you so much. Danko. Ivale mfana.